Mau ambil ronsen Bu, Pak? Ya, dipakai. Aku pernah untuk video seperti itu, Pak? Enggak. Bu, nanti ini lagunya kasih dia lihat ya Ibu ya, pegang. Hama. Tingginya berapa? Tinggi berapa? 87 ya. Berat? Tadi berapa beratnya? 11 kilo. Kilo mah kok dia turun naik ya? Kemarin 12 kan naik 11. Berapa dia? 11,1. 1,1. Oh, belum makan dia kali. Sedikit 1 kilo. Akhirnya, Z, 0, 0, 0, 5, keluar. Akhirnya, mau ronsen. Sudah selesai periksa Kak, Pak? Udah. Kesini. Atas nama Arif. Gila asik main loh dia. Main nanti. diangkat tangannya Dita. Angkat tangan. Oh, Sudah. Ayo, kita duduk. Itu ya, maaf. Kamu mau main ini tak? Mau main ini. Ya. Nih, Dita mau main ya katanya. No. Ini mainnya gimana? Ya, Oh. banyak belajar di sini ya. Oh, Kecil-kecil ya. iya. Kamu sudah raba? Belum. Main cuma kita tadi. Nah, yang sini. Pinter lu ini. Duduk boleh. Biasanya lebih sering bersin-bersin. Iya. Oh, pagi-pagi enggak bersin. Iya. Jadi dia kalau kasih keluar terusnya dia kapan? Kalau ingus keluarnya malam. Malam. Banyak kan malam. Setelah malam biasa dia suka panas. Batuk jadi panas gitu. Udah 2 kali rumah sakit. Ini yang ketiga kali. Buka mulutnya. Oh, pinter ya. Ini om lihat giginya. Oh, bagus giginya ya.
gede. Coba lihat yang atas, A-nya bisa lebih gede. Iya yang besar. Mulutnya yang besar. Pintar, Rek. Dokter tadi bilang mau diapain, Dok? A yang gede dulu, Bu. Yang besar. Yang besar. Bu, tadi bilang mau diapain, Bu? Mau mantuk. Manduknya bagi apa ya, Bu? Dok? Nggak apa-apa. Nanti saya cek. Perlu dimanduk nggak itu? Ya ini masih dicek dulu. Nah, sudah. Lihat telinganya sini. Ramai juga, Bu, pembelinya nih. Toko lagi ramai. Oh, Idul Fitri ya jadi ramai ya, Bu ya. Dadah. Ini tempat apa sih, Bang? Ini yang mana? Ini kayaknya baru deh gitu. Hotel, Bos. Ini yang bos sudah Apartemen kirim toh ke sini ini? nih. Hah? Apartemen toh? Ya, apartemen, Bu. Kirim apa? Yang bos hari Minggu bos sudah saya kirim ke sini, yang libur-libur pagi-pagi itu. Oh, Parkit. Nah, ini kirim ke sini. oh yang situ ya. Apartemen baru. Nah, praksi. Ya, praksi. Apa? Apa? Mau cari apa tuh? Yang mana? Hah? Itu apa? Itu apa sih? No. Ini Tuh. bukan sapi. badak sapi ini. Tuh, sapi. Berototnya kayak badak. Iya, sapi. Waduh. Oh, air mancur. Kita pulang kemana? Pulang ke rumah. Tahu? Udah sampai belum? Kalau udah sampai, kita tahu ya? Tahu jalan ya? Kok pinter sih? Sekarang udah tahu jalan pulang ya? Udah bisa kenalin gara-gara sekolah ya, Dit ya? Pas sekolah jadi tahu jalan pulang ya, Dit? Waduh. Liburan besok kemana, Dita? Liburan mau kemana, Dit? Liburan kemana? Ke Bali kan? Iya, tahun lalu, tapi bukan pas Idul Fitrinya. Pas Idul Fitri tuh itu. Iya. Mamanya nggak suka jalan sih, mau ajak jalan-jalan ke bukan Jepang ya, mana? Taiwan, ketemu Ii. Taiwan mau nggak, Dek? Ketemu Ii sama QQ di Aussie, mau nggak jalan-jalan? Kenapa nggak mau? Banyak teman loh di sana loh. Amerika juga ada QQ, mau nggak di situ jalan-jalan? Maunya di mana? Maunya di kamar aja ya? Sama mamanya? Nggak mau ke pasir, pantai pasir? Gua Cina yang kemarin tuh nggak mau jalan-jalan. Mau? Yang itu mau dia. Itu di Amerika banyak loh jalan-jalan kayak gitu. Mau ya? Kapan-kapan sama mama ya? Kalau udah gede ya. Singapura. Cina kemarin tuh kan di Malang itu. Iya. Kalau mau jalan-jalan ke pantai bagus Banyuwangi. Banyuwangi ada juga ya. Oh, bagus-bagus, lebih bagus. Itu dong kayak apa kayak di mana di Banyuwangi Iya. lebih bagus-bagus. banyak pantai Bali juga. Iya, tapi bagus pantainya lebih bagus Banyuwangi kalau daripada di Malang. Itu dari berapa tahun yang lalu nggak jadi ini, Bang? Apa itu? Itu Iya. kayaknya lama gagal ini. ya. Kayaknya gagal ya, Bos. Iya, gedungnya gagal. Itu
7 tahun yang lalu masih begini aja. 7 tahun itu sudah 50 tahun itu. Aku kan tinggal sini 7 tahun, jadi tahunya dari 7 tahun lalu. Sudah 50 tahun. Masih begitu Sudah aja. karatan. Iya, karatan. Ini TP 126 aja udah nyampe. Ini JW Marriott kan itu presiden sama itu nginep di situ sama Ahmad Dhani yang kemarin tuh. JW Marriott. So. Tapi kalau pantai kita tidak bisa bilang ya. Lebih baik kita pulang ke timur toh. Iya. Lagi sana lagi. Kita ke tempat kita aja cuma nggak nyampe 500 kilo ya, 500 meter ya. 500 meter 1 kilo nggak nyampe dari sini ke sana ya. Dari mana? Dari tempat kita, Gimana Mas? toko kita ini. Dari sini ke toko. Iya. Ada nggak 500 meter? Kilo mungkin Mas. 1 kilo masa? Iya. 1 kilo. Rasa jalan kaki cepet tuh. Dulu saya pernah jalan kaki sampai di sini. Ya tapi 1 kilo lebih gak dari sini sampai ke Oh, toko. 1 kilo Mas. 1 kilo ya. Tapi kelihatan dekat ya. Iya kalau lurus-lurus udah sana. Ini dulu aku belum punya toko di sini. Nginep di sini jadi Salas 88 harga 300 lebih. Terus pas ini mobil apa sewa ruko itu belum jadi 7 hari gua di sono nginep 700 lebih. Tapi ada ini sarapan paginya enak. Per malam 700 ya Bos. 700 lebih, 770 malam. Tapi dapat makan bebas. Itu Swiss Hotel namanya. Swiss Hotel. Itu yang depannya Tunjung Plaza itu loh. Ini udah di mana, Dit? Udah di mana ini Dita? Udah tahu sih. Dita, Udah di mana, Dit? Dita kita sampai mana ini? Sampai di BG. Bu, itu yang adik istri saya mau cari tempat sekolah Islam di mana sih, Bu? Cari tempat sekolah Islam. Maya tuh. Cari tempat ini turun jembatan itu. Oh, Turun jembatan itu sedikit jalannya, Ya. tidak jauh. Dita, tokonya di mana, Tah? Udah deket belum? Mana tokonya? Nggak tahu kan? Mana tokonya? Ayo. Bilang lo toko Dita. Di mana tokonya, Dit? Hilang. Udah sampai belum, Dit? Udah sampai belum? Kok ngangguk saja? Ngomong dong. Udah sampai mana? Mana tokonya? Waduh. Iya, TK Islam. Banyak. Meme kan mau sekolah TK Islam dia. PGA bukan TK dia, PGA. Dia masih umur ya lebih besar Dita sih, lebih besar Meme sih, Meme. Kalau yang biasa atau yang favorit? Tak tahu, dia bilang yang sekolah itu. Kalau sekolah yang biasa banyak. Banyak ya. Sekolah TK pokoknya atau ada apa sih yang baca Al-Quran itu namanya apa?